Mõtlesime, et jääb homseks, aga kui puudu jääb, siis lähme järgi. Ma panen praegu neid siia nukada. Ma lihtsalt niistus nii sama. Ei, ma vaatan, kui kuivama. Ei, ta on jumala kuiv, rauskas. Proovi sidagi, ei põtu. Nüüd on teksa vipi. Suurik selline. Kas ma üldse rohekonna olen näinud? Peaks see päris jälle rohelised olema? Jah. Lõbused värid, ma eemalt vaatasin, et termos on oranž, särk on sinine ja see, mis on jope või tulemus, on punane. Kui pühade unad. Nüüd omik varal on tööl ja siis inimelt on mõel. Kui vara, siis vara on. Pidu käib juba! Kolmalt tõusad üles ja meid kolmeneks tööle, jah? Lõkkegi! Ma ei tee, aga inimestel on niisugune eelarvamus, et kui sa tegeled siukste asjadega, siis sa oled kurinõid. Ja siis, noh, võt. Tõesti mõtlevad halvasti või? Tõesti mõtlevad halvasti. No, mida halvasti? Kas sa Eesti inimest ei tunne? Ei, no ma... Ei, ma olen juba, mul on juba õnd. Elu! Nüüd sa veel parem, kuule, ei peame sättima. Elu! Tegelikult... Oi! Palun vabandus, ma unustasin ära! Jaa, et ma rohkem ei olnud, kui nüüd. Nüüd teeb mulle enam morjad, nüüd kama tšoki arvama. Ma ei teid meele, aga see oli enam meele. Läge! Ma tõusen. Tagasi teel, kuna me läksime sinna laeva lae peale. Ära anna. Oled valmis rauda? Istu. No, veel kiiresti antsin. Ei, see jäi juba peale. Ilusti küsi, mis sa siiverdad siin? Sitsi. Ilusti. Voo, tubli kutsu, tubli. Ta on kaval, ta teeb alturat praegu. Just mina tean, kus see piir on. Tubli. See leib maitseb hästi. Mulle ka maitseb see leib. Istu. Ilusti. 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 Nii ma. Nüüd ta võtab rohukumata, kas esimene ta võttis nii on. Tubli. Tõesti, anna süüa nüüd. Kui külased tulevad, siis saab kutsuga süüa. Jah. Ta vaatab, et nälgilt ta on. Võrt ümber mõõtab vasti juba niimoodi. Fakt! Fotosüüditus! No nii. Kas te pead tulile kule? Siit võtad tulti. Sinna pole ei saa minna, jah? Ega jah, tulile päris aluselt. No nii, et suur lõkkes vabal ammune. Nagu vesi voolas. Kõhi oli nad vajus tagasi või noh nagu kuivas. Peal on päris jäme juba vaad. Lähme siis selja. Ei no, täna räägi vaad. Ei saad. Suure lõske tuleb poole seljaga, siis aasta on see selge valusta. Sõõtab liidest lahti. Loomulikult. Seda puru peal hakata pöördama, jah? See on nii kuma. Kuma see on niimoodi, auto peal. Jama see on tead. Otsi sokse, otsi sosse. Kus ei ole kompa jõuma varma.
ma tahtsin palju teha, kui on saaga jalakasvas jahtunud. Raul ongi seal õhukusel kõige. Mul sai ka, ma ei tea, kuidas see varukus oli vajunud sinna veekaussi. Ma ei tea, nüüd aura. Ma ei tea, jah, minu arust me käisime eluga saunas, aga sina oled märg. Mina olen märg. Ma räägin, ma jäin tukkuma vahel. Kas sa käisid? Kuule, kas sa Reeta ka päästmas käisid või? Me olnud juba. Seda on teie kord. Me vähemalt tegime kujund ujumist seal. Vesiroosite vahel. Jah, jah. Raul tegi ka. Ma räägin meie Rauliga tegema, kui on tujumus teise roostama. Ma pole seda kirgi kinni, ma pole reklaamist maks. Kuidu on ikkagi tõsti juures kõikuma? Ja õnneks praegu peal kinni, et seda ilmad ei ole. Tädeme, et jahed lendavad. Aga siis tädemase läheb isegi vahepeal, et selle kase peale läheb. Jälle sulle Saku reklaam. Aga huvitav, et nii kaugel on soja. Ta on ikka suur lõkke, ta on äge. Teed või on kaerad kandilised. Kaera jaani, kaera jaani, karga välja kaema. Kaera jaani, kaera jaani, karga välja kaema. Kaasta kui tore meid siin. Jälle tanule. Ai. Vilu. Vilu. Ma mõtlen, et osku pinnulla sai. Vahat sai. Vilu, vilu. See jää mõtti selgiks. Nüüd on nii vilu korralikult. See on siin poeerit taustal. Kui muist võtta kohe. See... Pärast oligi kõik. Eile oli kolm. Mina eile on mille pärast enne. Ei siin ees selle see padi selle ajal. Võtju tuleb. Tapalt tuli. Mats kohe. Teisad silmi. Ati aid vajab pesed. Olete kiisi valga, kui enki taps nii jää. Sulle ei pööra enam keegi tähelepanu. Nüüd on mingi pisut ja kast. Meil on täna uus täht. Vaat nii, sa oled vallandatud. Võisime vare. Ei pakkuvi. Said peale midalle. Ei pakkuvi. Ma nii julged, et nüüd siia seisud kasvi ei ole mõelda olnud. See on kusagi sõike nii teist tõus. Ma panen omale ka siis. Mis sa nüüd minust? Et seal ei kasva kokku, et sulle seal on nagu eraldi, aga just siuksed, et mitte kõikides ei ole siuksed, noh, see on mu maa juures oli ka kaks suurt siuksed. Et siis valalised saavad mehele ja haiged saavad terveks ja milles see lehtpuude puhul on see juba vana eestlaste pärimus, et pöörinõidus, just see, et kas sa tõmbad siis käe läbi või jala läbi või noh, oleneb kudaseks, ole noh, pead natuke rask läbi lõmata, et ja see oli niisugune kõva uskumus. Näiteks kase puhul on niimoodi, kus rammas valutab, soovitatakse tükk välja võtta. Räägin, et kui usute või ei usu, see on nüüd teie enda probleem. Ja kui siis seda soovita, et siis noh, see sugune
rohi, kui ütleme, rasedatele läheb iiveldamaad, siis on nagu noh, iiveldamaad. Niimoodi, ei, tähendab kõigile puudele, kui sa tahad lihtsalt noh, proovida, et milline on sinu puu või ütleme, kui sinu puu on, et kas ta annab sulle energiat. Siin ta muidugi võib natukene takistatud olla, ta on liiga tugevam energia. Ja siin ta nagu on. Siin ta eest ära ja see puu kukkus prantsti. Natuke veel oleks traktorist seal all, see oli loide oma veel noh, ühistud faktor, tegid siin oma leina, et noh, see oli nii huvitav ja siis algus pidime, et saame tükkideks. Aga vaat, ma ei oska öelda, et minu puhul toimib palju suust asju, mida ma ei oska seletada. Istuma ja mõelda oma muremõtted ja samastaga ravit. Noh, ükskõik kas siis närve või on mingi sisemist viga või et noh, et see koos. Koore kohta öeldakse kahtepidi arvamust. Ühtepidi, kui saar kasvab, maa juures saare alla ei tule iial ühtegi mürgist ela, et noh, pussi või midagi niukest. Aga samas saar tõmbab välku. Et siin on rääta, ma võin seda nüüd valetada, kas Jeesus ise või Jeesuse isa. Noh, põgenes ja palus. Ja paju ja õunapu jälle ütleme, jah, kui sul on sõike tõesti mure ja noh, on tööl. Teine kurjus allikas on arvuti muidugi, eks ole, selles mõttes, et tal on, sa teetad selle omaette pikk. Noh, teoria, eks ole. Kuule, aga suur magamist on kompleegi puha peeglitega. No võt ongi, aga tegelikult, kui sa tahad rahulikult magada ja ei taha näha neid igasuseid halb unenägusid ja siis öeldakse, et magamist on peeglit. Eriti niukse kohta, kus sa ise ennast voodist näed. Kui ta on niimoodi ütleme sulle... Kui ta on niimoodi ütleme sulle... Kui ta on väga siukne BMW-rke, kui kõik sul... Jah, osa paneme. Pätide ja kaabakad teed. Kui sa seda, et see on nagu mantra. Ja kui sa seda igapäeva hakkad korrutama, Ja siis oli siin peal ja kõik naarsid, et näed perenaine valvab oma parki siin, sest nad oli täpselt niimoodi, ma arvastan veel seista ka niimoodi käed puusad. Aga see lagunes ära ja siis pandi see ja nüüd see on siis see konna prints, et noh jälle tüdrukutele siin unistused. Salt vaatad päikese poole, ma ema, ma isa, eks ole, ma tänan sind, et sa noh, õnnistad meie päeva või noh, see on noh, täitsa avatahtlik, aga noh, ütleme põhimõtteliselt ta käib niimoodi, et sa õnnistad meie päeva, et sa hoiad ja kaitsed meid ja et sa jagad meiega oma saaki. Ükskõik võtad sa siis marju või seeni või noh, mina korjan ju ravim taimi ja et selles mõttes, et noh, et siis noh, see on küll nüüd rohkem nagu ütleme niimoodi atraktiivne värk, aga teda on nii mõnus siin klõbistada niimoodi, et noh, sellega ma siis nagu tervitavad, muidugi kogu aeg pead keerama ja teed omale madratse alla niukse, noh, või tead, mitte madratse alla lina alla, kas siis juks õhukse koti või päris paksu madratse ole, nüüd palju neid taime õnnes kui saada ja tõesti selle valust aitab. Seal Mereäärest on sellised lihvikud. Mereäärest, meri on ju ka väga rahulik ja niisugune ravib ja näed, mis soolase veega ju ka ju võetakse neid halbu energiad ja pestakse neid asju. Aga jah, algul ei teanud, aga see sama lätlane, see noh, pani selle asja paika ja mul oli veel vanavahane läbi. Ei, ma sa ikka jutustasid küll seal, aga vanavahane ei võeta. Ja hakkas niimoodi mõjuma, et mul on ühes ja mina algul ei teanud, aga ma hakkasin tähelepanema seda, et kui inimesed käivad muudmed, siis ma koodid tulin ära, siis peadki keerasin juba valisse. Aga ta ei saanud aru, et ta ei tulnud kohe lahti ja selle pärast sai. Ja vaat tema rääkis mulle kõik õieti, aga tema ütles ühes juks asja. Midagi mulle, kui ise ma võtlesin, ma korra mõtlesin, et teen nii, aga see on, noh, ütlen niimoodi üks samm. Oli ka väga, väga tugev pool, et valmis. No. Sul on aga väga nõrk. Sa pead ennast kaitsma rohkem. Sa lased endale väga palju seda võõrast muret ligi. Õpi ennast kaitsma. Ja ütleme, kui näed, vaata, ütleme, sa oled hea kuulaja. Sulle räägitakse palju, ütleme, muresid või nii. Proovi unustada, kui sa kuuled ära. Kui sa saad aidata, aita, kui ei saa, unusta ära. Sest vaata, kui sa selle kõik selle talletad, siis sa
Hakkad piinlema, sul on tohutu aru igas kujus. Aga saab teha niimoodi, et surud või küüned, niimoodi, et valus on rusikas sees. Natukene rohkem no, selle linna elukord rikustud looduse ahvatöödeme maa inimene on natuke. Mina ei saa enda kohta tööda, siis ma olen sama mõtli linna pelate katkan. Aga ma mõtlen, noh, need kohalikud ja... No, juba. Vot nii lähedalt, kui ei saanud aru, hääl oli võõras, kui see on teemalt kuulad, sa tead nüüd rohudeks su hääl. Näeta niimoodi. Aga kui sa teda hakkad võtma, võtab ikka päris valusti. Ja ma ei tea. Sa vaatasin, et... Me austan tamme ja pärna meile ver, no, ja migreeni vastu ka, kus juures ja kui ja teedas saab, eriti kui pan natuke nukkest tulka, et ma olen külalist teile teinud ja siis kõik maitsid, et mitte mis tee see on. No roke. Ega näile tee. No. Saasin ka selle. Ei, mitte asja tuleks. No selle on mulle jala nii paiste ja nii lillasti, nii pole kas kõik asja tegelda, mitte kui tahtuusti, nii on kui tahtuusti, nii on. Mitte laitu kasvasti, saan siis jala või mida kui mida kõik on meie teisi kõik ja kusi sanoin, kus mulle ühte vereriinke rohkima tahtu, et kasvasti riin, kui tal on teine nimi. Nyt ma sain noh enam vähem, et arutavad, et... Need, mul on lõu otsas siia maani arv tehnikumis nõelas. Kas see on lapsikud, ma ei tea. Minu mõelest on, need on. Ta üksinda on natukene, noh, ta ei ole paha, aga ta on nagu make või noh, maitsetud. Aga natuke pipermünti või siis seda, noh, vorsti rohtu või melissi või midagi on niuke. Ja kui jaa on pihlaka lehetee. Seda ma ei ole puunud. Ja pihlaka õis on energiapomm, joh. Pihlaka õietee. Kolm ei ole, 22 jääle. Ei, ma võtan siis sellest järjest, siis ei ole vaja. Keskel. 21,5. Mis ta võtab? Mis see on? Mis see on? See on lohku, see on lohku. Lohku siin. Ma olen seda lohku. Ja kivi peale. Mul on üks tõi. Oi, nii kaua, näed.
Thank you.